A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux ndau wuov Maa^laa^ki da'3 zaang da'8 yiemc. Maa^laa^ki da'3 zaang da'8 yiemc ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo Iu-Mienh ih zanc yie mbuo juangc jienv porv mengh yaac hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh benx fin-saeng. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih waac haih porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Maaih norm baav dorngx aqc duqv mengh baeqc bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng porv mengh, bun yie mbuo haih maaih waac porv duqv mengh Ziouv nyei hnyouv, Ziouv oix, Ziouv longc Singx Lingh fiev daaih nyei zien leiz. Tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng tengx yie mbuo oc, bun yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic bun yie mbuo jorm hnyouv, bun yie mbuo nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz weic ceix yie mbuo nyei lingh wuonh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, bun yie mbuo duqv caux meih yietc liuz juangc maengc ziangh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv ih hnoi mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yaac dorh yie mbuo oc. Yie mbuo hnangv jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Maa^laa^ki da'3 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie naaic meih mbuo, mienh haih pienx Tin-Hungh fai? Meih mbuo yaac pienx yie ni? Mv baac meih mbuo naaic, Yie mbuo hnangv haaix nor pienx meih? Meih mbuo pienx cuotv 10 gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv, buoqc zaangc Ziouv nyei aav lamh baac wuov zanc, horpc zuqc tov Ziouv ceix fuqv, zeiz nyei fai? Dongh oix zuqc gorngv nyei se, dingh njiec maiv dungx zoux zaqc. Meih mbuo nimc Tin-Hungh nyei ga'naaiv, dorng jienv zuangx mienh buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc, daaix zuqc oix zuqc gorngv, Maiv zeiz mbuo, mbuo hnyouv jangv nyei fongc horc. Mv baac oix zuqc muangx naaiv, mienh haiz pienx Tin-Hungh fai? Meih mbuo yaac pienx yie ni? Mv baac meih mbuo naaic, Yie mbuo hnangv haaix nor pienx meih? Ziouv yaac gorngv, Meih mbuo pienx cuotv 10 gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih hnamv gorngv Tin-Hungh kungx oix longc meih nyei ga'naaiv hnangv, se gorngv hnangv naaiv nor hnamv nor, meih bieqc hnyouv maiv zuqc aqv. Meih maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Se gorngv meih haiz Tin-Hungh kungx oix longc meih nyei ga'naaiv, Tin-Hungh oix nyei se ninh oix ceix fuqv meih. Ninh maiv zeiz oix longc meih nyei haaix nyungc ga'naaiv, mv baac ninh oix ceix fuqv meih. Ziouv oix lorz qangx ceix fuqv meih. Fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv se benx qangx dongh Tin-Hungh ceix fuqv njiec meih nyei maengc. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih nyei maengc, maiv zeiz Tin-Hungh oix longc meih nyei nyaanh. Ziouv yaac gorngv, Yie bun meih duqv 90%, fungx nzuonx bun yie 10%, 10 gouv nyei yietc gouv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv naaiv deix ziex nyungc. I^saa^laa^en Mienh jiez gorn fongc horc 10 gouv hnangv. Mbuo mangc Ging-Sou muonc nyei nor ziouc buatc I^saa^laa^en Mienh fongc horc nyei daauh torngx biouv se maiv gaux, gauh zoqc luoqc 10 gouv nyei yietc gouv, a'ngunc diuv caux youh. Nzamc Leiz-Latc 18 zaang da'4 yiemc, fongc horc ziex nyungc ga'naaiv nyei 10 gouv. Da'yietv daauh torngx biouv jiex liuz, zengc njiec wuov deix nyei 10 gouv fongc horc daaih bun Lewi, weic bun ninh mbuo nyei lai-hnaangx. Lewi nyei 17 zaang 30 taux 33 yiemc. Da'nyeic daaih, Lewi fongc horc 10 gouv bun sai mienh. Saauv Mienh Sou 18 zaang 26 taux 28. Da'faam daaih, mouz nzunc buangv 3 hnyangx nyei 10 gouv, fongc horc weic mienh jomc mienh. Nzamc Leiz-Latc 14 zaang 28 taux 29 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux Yiutai Mienh maanh nyei leiz fongc horc nyei jauv camv haic. Yie oix mangc Ging-Sou taux nqa'haav naaiv deix muonc nyei, weic zuqc naaiv se dongh yie ih zanc oix zoux nyei. Yie haiz oix lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv deix jauv camv, bun mbuo mangc Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh nyei waac. Mouz nzunc buangv buo hnyangx wuov hnyangx siou daaih nyei gaeng-zuangx, 10 gouv nyei yietc gouv oix zuqc dorh daaih siou jienv meih mbuo nyei mungv gu'nyuoz, weic bun yiem meih mbuo nyei mungv nyei Lewi Mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv caux meih mbuo bun nqoi nyei buonc, yaac maiv maaih ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc, caux yiem meih mbuo nyei mungv gu'nyuoz nyei ganh fingx mienh, caux go hanh fu'jueiv caux auv-guaav duqv nyanc beuv. Hnangv naaiv zoux, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc ceix fuqv meih mbuo nyei buoz zoux nyei yungz-yungz gong. Nzamc Leiz-Latc 14 zaang 28 taux 29 yiemc. Hnangv naaic, mouz hnyangx nyei buo hnyangx aengx fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv weic mienh jomc mienh. Mbuo jangx taux Tin-Hungh dingc daaih bun I^saa^laa^en Mienh nyei 10 gouv, mbuo oix zuqc hiuv duqv se maaih camv nyungc nyei 10 gouv nyei yietc gouv. Maaih i nyungc dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv yaac bieqc hnyouv horpc nyei se, mbuo yiem ceix en wuov gitv lungh ndiev, ih jaax hnoi sienx nyei mienh fongc horc nyei gorn-ndoqv se maiv hnangv I^saa^laa^en Mienh fongc horc nyei gorn-ndoqv. Jiu-baang ei jienv jiu-baang nyei leiz fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv. Eix leiz se maaih dauh baav mienh maiv haih fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv. Naaic nziex Tin-Hungh dorh ninh mbuo fongc horc nyei. Mv baac samx mangc daauh gitv lungh ndiev jiu-baang fongc horc nyei. Baulo fiev mingh bun Ko^lin^to, ninh zorqv Maa^si^ndo^nie Mienh fongc horc daaih nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo buangh kuonx naanh camv nyei seix ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc njien-youh orn-lorqc haic, cingx daaih maiv gunv ninh mbuo ndongc naaic jomc, ninh mbuo zoux hnyouv jangv cuotv fim gapv nyaanh. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang da'nyeic yiemc. Maiv gunv ninh mbuo jomc kouv ga'naanh nyei, mv baac Maa^si^ndo^nie Mienh zoux hnyouv jangv nyei fongc horc. Yie haih tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv, ziux ninh mbuo maaih nyei ninh mbuo cuotv fim gapv, zungv gapv gauh camv naaic, se ninh mbuo ganh maaih hnyouv zoux, maiv zeiz zuqc aapv. Da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang da'faam yiemc. Ninh mbuo fongc horc gauh camv 10 gouv nyei yietc gouv. Ninh mbuo zungv maiv hnamv taux 10 gouv. Ninh mbuo longc Ziouv nyei hnamv fongc horc. Baulo aengx gorngv ninh mbuo fongc horc se weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo qaqv tov yie mbuo bun ninh mbuo maaih buonc nzie Yu^ndie Saengv Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang da'feix yiemc. Ninh mbuo zungv zoux jiex ndaangc yie mbuo hnamv nyei. Da'yietv ninh mbuo zorqv ganh fungx bun Ziouv. Nqa'haav ei Tin-Hungh nyei eix, ninh mbuo zorqv ganh fungx bun yie mbuo. Da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang da'hmz yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx gorn-ndoqv bun mbuo fongc horc nyei jauv. Mbuo dungv zoux gauh camv 10 gouv nyei yietc gouv, weic zuqc mbuo fongc horc ei Tin-Hungh nyei en. Yie gorngv nyei mengh nyei se gorngv meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, se gorngv maiv zeiz Giduc Mienh, yie mbuo maiv oix meih fongc horc weic yie mbuo zoux nyei gong, weic zuqc meih maiv duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Yie hnamv daaih mangc mingh go nyei nor, m'nziex benx mbuo duqv zipv nyei fuqv. Tin-Hungh fongc horc ninh nyei ndoqc Dorn. Meih samx mangc nyei fai? Ziouv laengz ngaengc waac faang yiem sai mienh nyei mba'dauh. Ziouv haih longc ngongh cie bienh laengz ngaengc waac faang, weic zuqc ngongh cie aengx bienh ganh nyungc ga'naaiv. Laengz ngaengc waac faang ziangv taux Giduc se yiem sai mienh nyei mba'dauh. Se gorngv mbuo oix zoux zingh ginx gorngv Ziouv weic zoux nyei se, sai mienh nyei mba'dauh oix zuqc ndaam Ziouv nyei wuov deix mienh. Ziouv maiv duqv heuc meih fongc horc se gorngv maiv zeiz Giduc Mienh. Yie hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz hatc meih mbuo. Mv baac yie dorh jorm hnyouv wuov deix mienh nyei nyungc zeiv daaih seix mangc gaax, meih mbuo za'gengh hnamv mienh fai? Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang da'8 yiemc. Dongh sienx Tin-Hungh jorm hnyouv nyei wuov deix nyei nyungc zeiv, bun mbuo zuotc taux fongc horc nyei jauv. Se gorngv mbuo gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh, fongc horc nyei jauv horpc zuqc benx hnangv yiem hnamv Ziouv nyei jauv cuotv daaih, maiv zeiz yiem leiz dingc daaih bun mbuo oix zuqc zoux. Mv baac horpc zuqc bun yiem hnamv nyei hnyouv cuotv daaih. Meih fongc horc se weic meih seix mangc meih hnamv Giduc ndongc haaix. Ziouv maiv heuc meih fongc horc. Ziouv gorngv, se gorngv meih hnamv yie, meih ziouc ei yie nyei lingc zoux. Meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en. Maiv gunv ninh ndongc naaic butv zoih mv baac weic meih mbuo, ninh benx mienh jomc mienh. Ninh benx mienh jomc mienh weic bun meih mbuo butv zoih. Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang da'9 yiemc. Baulo aengx gorngv, meih horpc zuqc buangv hnyouv nyei fongc horc. Yiem jiu-baang fongc horc nyei ziangh hoc, maaih dauh baav Giduc mienh nyiemv. Mv baac fongc horc yiem jiu-baang se horpc zuqc buangv hnyouv nyei fongc horc. Se gorngv meih maiv a'hneiv nyei fongc horc nor, meih maiv horpc zuqc fongc horc, weic zuqc maiv lamh longc. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang taux da'9 zaang, Baulo aengx gorngv taux Giduc mienh fongc horc nyei gorn-ndoqv. Yie hnamv daaih butv zoih nyei Giduc mienh fongc horc gauh camv ziepc gouv nyei yietc gouv. I^saa^laa^en Mienh fongc horc gauh camv ziepc gouv, ninh mbuo fongc horc 40 gouv. Maaih mienh camv haic fongc horc gauh camv ziepc gouv nyei yietc gouv, mv baac yie gorngv horpc zuqc. Naaiv se yie ganh gorngv. Ziouv Yesu gorngv, maiv dungx zoux. Cuotv liuz meih hnamv yie, meih ziouc oix fongc horc, weic zuqc meih oix bun Ziouv nyei waac za'gengh cuotv mingh. Tin-Hungh gorngv oix pienx Tin-Hungh fai? Meih hnangv haaix nor hnamv? Meih oix gorngv, horpc zuqc daux gaux tov Ziouv ceix fuqv, ninh mbuo ziouc bun jiu-baang cuotv mingh. Liuz maaih mienh nauc-nauc nyei gorngv, maiv dungx zoux zaqc. Maaih janx-zaqc camv haic, maiv dungx gaengh zorqv ninh mbuo tiux cuotv mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nimc Tin-Hungh nyei nyaanh. Ninh mbuo hnangv haaix nor nimc Tin-Hungh nyei nyaanh? Weic zuqc nyungc-nyungc se benx Ziouv nyei mv baac Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih siou 90 gouv mv baac yie oix meih fungx nzuonx bun yie 10 gouv hnangv. Fungx nzuonx bun yie se bun cing meih taaih yie. Weic zuqc nyungc-nyungc benx Ziouv nyei, mv baac bun mbuo taaih Ziouv weic mbuo fungx nzuonx 10 gouv nyei yietc gouv. Gengh mbuoqc horngh haic, mienh muoz-doic aac. Jiex daaih maaih ziex dauh dongh zoux saeng-eix wuov deix Giduc mienh, ninh mbuo zoux hnyouv jangv nyei fongc horc. Maaih ziex norm ndau wuov gorn yiem Meiv Guoqv dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh zoux saeng-eix. Ninh mbuo yaac liepc ziex norm gorn yaac ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac ceix fuqv ziex dauh mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, ninh mbuo zoux nyei saeng-eix, ninh mbuo fongc horc nzuonx bun Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv hnamv Ziouv. Naaiv se nduqc nyungc za'eix dongh Ziouv zipv. Ziouv a'hneiv nyei se buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun Ziouv. Maiv zeiz zuqc aapv mv baac zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Fongc horc maiv gunv 10 gouv, 20 gouv, 30 gouv, zungv gauh camv dongh 10 gouv nyei yietc gouv. Biux mengh taux mbuo mengh baeqc, biux mengh taux mbuo hnamv Ziouv nyei jauv hnangv haaix. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Ziouv, ei Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv nyei yiem ih hnoi. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh yiem ih hnoi duqv muangx haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, haih ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ganh torngv lienh tengx yie mbuo maiv pienx Tin-Hungh nyei fuqv, maiv pienx Ziouv nyei zinh nyaanh, dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, horpc zuqc fongc horc ziec, fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh, weic zieqv duqv Ziouv nyei en, weic biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Yie daux gaux weic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv mouz laanh mienh, bun ninh mbuo duqv qangx Ziouv ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo fongc horc ziec, fongc horc Tin-Hungh bun qangx Ziouv oix ceix fuqv yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh bun mouz laanh mienh duqv zipv Ziouv nyei fuqv, ei ninh mbuo fongc horc bun Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv mouz laanh mienh oc. Baengh orn, Shalom. Dorng jaax kungx yiem naaiv norm baamh gen. daaih, haih ninh ndoh dorn Yesu njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv hnyouv guangc jienv njien-youh njiec daaih siou kouv. Baamh mienh hnamv camv Saadaan nyiemc hnyouv, caeqv nqoi njien-youh, ziouc zorc njoux Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi Ziouv panh nangh daaih faaux tin-dorngh njien-youh nyei guoqv, Ziouv gengh oix mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv. Ziouv gengh oix mbuo daaux nqaang, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienh waaic fai longx hnangv fih hnangv, faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux maengc, tin-dorngh nyei gaengh ziouc nqoi zipv mbuo. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuox Ziouv, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuox Ziouv, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。